Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Mi nombre es Miguel Sánchez y estamos transmitiendo aquí desde Academia de Música Zavala. Bien, esta ocasión vamos a explicar o a tratar de recomendarles algo económico. En este caso, cuando adquirimos nuestra batería, casi siempre viene con parches de la misma marca, ¿no? En este caso no son hidráulicos. En algún, por si, bueno, son parches normales, son parches delgados que vienen de línea y casi siempre, pues, por lo regular no son hidráulicos. Bien, esta ocasión no es muy recomendable hacerlo, pero yo sé que el adquirir una batería, aparte del gasto al hacerlo al momento, y a veces cambiar de parches luego es un poquito complicado por lo mismo de la economía. Bien, esta vez vamos a recomendar algo como para que rápido puedan tocar su batería y no suene tan mal, ¿no? Bien, esta ocasión vamos a ocupar ya sea servilleta o papel higiénico Le vamos a poner un pedacito muy pequeño, no muy grande, porque si no va a ahogar totalmente el parche y ya no se va a oír. Hay una cinta que se llama cinta pegaducto, cinta gris, ¿sale? Como la conozcan, ¿sale? De hecho aquí miren, ya tiene uno. Y es para que el armónico no suene tanto, ¿sale? Entonces lo pegamos de esta manera. En la parte superior agarran dos pedacitos. Bien, lo recomendable son dos cuadritos, ¿no? Bueno, en este caso yo agarro papel higiénico y son dos cuadritos. Lo que pasa es que, como les comentaba, si ponen mucho ya ensordecen bastante. Entonces yo lo que hago es ponerle dos cuadritos, acomodarlos y ponerle sus dos tiritas de cinta pegaducto o cinta gris, como la conozcan. ¿Sale? Esto es para que empiecen a tocar su batería y no les dé tanto problema para afinarla, porque recuerden, como les comentaba, vienen con sus parches de línea, entonces sí es un poquito complicado, no se oye como nosotros quisiéramos. Ya después, posteriormente, lo recomendable es que le compren sus parches hidráulicos y sus ahogadores, ¿sale? Pero mientras, para que ustedes puedan empezar a practicar, y ahora sí que ponerse en práctica, ¿ya? Lo recomendable es poner estos ahogadores provisionales también en lo que compran sus parches, ¿sale? Bien, vamos a continuar. Listo, ya quedaron aquí. Recuerden que también el bombo viene con este parche que obviamente es de la línea económica, viene con estos parches que no son hidráulicos. Entonces el bombo viene muy frágil, ¿no? Yo en este caso no le puse nada de servilleta ni nada, pero sí le puse un refuerzo para que aguante en lo que ustedes pueden adquirir unos parches un poquito de mejor calidad. Entonces esto es para que aguante de ahora sí que el pedal y no se rompa, por lo mismo de que son económicos, casi siempre se rompen rápido. Bien, ya que está así, ya entonces ahí sí podemos empezar a afinar nuestra batería, ¿sale? Y nos va a dar un mejor resultado, ¿sale? Ya saben la manera de afinar nuestra batería. Lo recomendable es apretarlo con la yema de los dedos hasta donde dé y después empezar a darle en forma cruzada, ¿sale? No muchas vueltas. En este caso tiene un poquito de armónico, mucho armónico. En este caso esto está muy apretado. Recuerden que es un poquito complicado, por eso es la sugerencia de ponerle estos, porque por lo mismo de que no son hidráulicos, es un poquito complicado afinarlas, ¿no? Entonces sí nos ayuda. Ahí va un poquito, todavía se escucha un poco el armónico. Vamos a tratar de... Recuerden que es a gusto de cada quien. Hay muchos que les gusta poner su afinación más aguda, otros más grave.
queda el armónico por lo mismo, ¿sale? De que este todavía se queda. Bien, la tarola, igual. En este caso también no es un parche hidráulico. Recuerden que también deben de checar sus bordoneros, los de abajo, los parches de abajo, que estén de manera correcta, que no estén muy... Recuerden, tienen que tener cuidado porque son un poco más frágiles y se los pueden llevar más rápido. ¿Vale? Ahí más o menos. Todavía tiene un poquito de armónico este. ¿Sí escuchan? Ya pueden empezar ustedes a ejecutar, pero ya con un poco de afinación, ¿sale? Ya que los parches no nos ayudan tanto. Pero bien, ya con esto ustedes pueden empezar a trabajar, empezar a hacer sus ejercicios y a practicar. Ya que quedó afinada nuestra batería con lo que teníamos, ya la afinamos, entonces ya podemos empezar a practicar de una manera que no tuvimos que gastar, hacer un gasto extra, y podemos empezar a practicar y avanzar en lo que tenemos un poco más de recursos para hacerlo. Bien, empezamos. 3, 4.